Hey, Neto Crazy, hey. Oh, ay, le, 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 nay, nay, na, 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 na. Konekcija mi opada, komp ja se zizno, do provajdera idem joj, stanje mi je krizno. Konekcija mi opada, idem direkt do centra, kad me vide ima da puknem u retra. Ide je izuzetni dan, napravim pizdariju, meni si našo da cvikaš konekciju. U čemu je problem, pi, to sam de rana, glava će da ti bude u obliku filđana. Od muke pokrio je oči, da će ekstra biti, ti meni obeća. Nabijem te na duto, laž bi pseća. Popravi to odmah ili ću da te savijam. Popravi kako znaš ili kreće akcija, akcija. Akcija, akcija, akcija. Kaže, sad ćeš tamo nešto ažurirati, aj požuri, ne mogu cijeli dan čekati. Ostaje se aritmija, u prsima me vreba, ako odmah ne popraviš ti ćeš ga najebat. Radiš nešto mlako, gledaš neke spojke, živaca pogubio, pjevat će žalopojke. Kažeš ti meni, idi gasi pa uključi, onaj rute što ste mi ga dostavili kući. Imam neku vjeru da sam te džabe slušao, zgazit će vas bager ako slagac i pokušao. Restetujem router, podešavam nalog i kao da sam znao, sve isto je ostalo.